Kamu suka penasaran gak sih, kok bisa sesak nafas dan batuk perlahan hilang? Rahasianya ada di ekstrak lengkuas merah, jahe, buah adas, kapulaga, dan daun sirih. Kombinasi bahan alami ini ternyata ampuh membantu mengatasi masalah pernafasan seperti sesak nafas dan berbagai jenis batuk. Semua manfaat itu bisa kamu dapatkan dalam Tibiba. Sudah banyak yang membuktikan khasiatnya. Sekarang giliran kamu. Yuk segera rasakan manfaatnya dan cek bio di profil akun ini untuk info lebih lanjut.